Amañ an doare penaos e vez graet an tiez hag em eus lavaret deoc'h ar peul o devez an treuz a vez karget gant tiez bras 'benn ar fin kwa hag 'vezan ket 'Vichoù 'weler 'vezañ ket echuet james hag amañ neuze gant nebeut a dra e vez skoret ar simant kwa e lakaan tammoù bamboù hop ma poull zo met ret da lakaat An hini gentañ a oa un ti 'oa ket pell deus Katmandou hein e kêr emaomp atav hag penaos aze an dud alies az a da labourat en diavaez ar vro evit gounit moniz pe en Irak pe er Japan pe leun a re yaouank 'oa ganeomp er c'harr-nij n'edont ket evit mont da welet n'ouzon ket peseurt bro, Bro-Frañs pe evit mont da labourat hein, merc'hed 'giz paotred kwa. Hag 'barzh ar familhoù hon eus gwelet alies hon eus klevet ivez Ya, va breur zo amañ, va ur c'hoar am eus er Japan hag all hag all kwa. Memes tra, setu mod-se matre 'vez dastumet ivez moniz hag penaos. Met an tiez en diavaez kêrioù a zo simpl-kenañ paour hein, gant nebeut n'eus ket arrebeuri na tra. Amañ 'm eus sellet ar merc'hed o sammañ mein. Aze bon bezañ traktopell pelloc'h eo met neuze ar vein-se zo degaset aze gant traktopell, ar mein pounner a-walc'h hein. Me zo sur a reer ouzhpenn 20 eur pep hini hag penaos ar re a vein-se a yoa da gas uheloc'h evit ober n'eo ket evit ober an ti met evit ober brav tro-dro penaos an nor kwa. Hag ar merc'hed-se lakaet 'noa banner war o c'hein, staget amañ gant al lêrenn d'ar sal, lakaet Tri mean, pevar mean, pemp mean, c'hwec'h mean e-barzh. Hag Hag ar gwazed o sellet. sammañ ar bec'h. Hag ar gwazed o sellet. Hag me bep an amzer neuze ez ean war bord ar c'hae morse da ziskuizhañ ar c'hein kwa, hag ez ean tav morse. Hag ar gozh pignat hein. Oh ya. Ha ya, mat eo diskouez deoc'h ivez, ba, emaint o kemeret treaz da mein eus ar rouer. Hag avel oc'h er pont hag a zo hanter-graet hag hanter bon, n'on ket. Bez' vez gwelet alies morse labourioù hag a chom morse n'eo ket echu, kroget n'eo ket echu kwa. Perak? Ket arc'hant ken, n'eus ket dud da labourat, dre ar ket, n'eus ket marc'hadourezh. Bon, doare ebet evit ober tiez kwa. Gant bon, échafaudage gant gant bambou Ah, evel tud ma ren war war amañ ba evit diskouez penaos ma ma lojamant 'vichou ha bet gwelet tiez brav penn kentañ bon amañ disteroc'h kwa. Gant koad e ya Ah, bah, Bez' ez eus tiez brav ha bez' ez eus tiez dister ivez. Bremañ, allez, deomp da war an trevajoù. Ah, perak Voilà. e ra an dra-se?